DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Good morning! Huwebes ngunyan, St. Jude. So gabos tabi dyan na devotos man ni St. Jude, may pagkakataon maghapon magpasalamat lamang. Uyan dyan baga sa St. Jude Church sa Lapu-Lapu kan Legazpi. Ano man tabi ang kasiributan, mahal na amang Diyos ang enot sa gabos. Happy birthday sa mga nagbe-birthday ngunyan. Programa ng Tingog kan Banwaan naglalaom na yaong po kamudyan. Kasabay ang pag-imitar na mag-iriba-iba kita sa kud alas 10 ta Huwebes ngunyan. Sundo lang kitang alas 10 nin pagkaudto. Madadangog ta dyan ng mga istorya sa palibot. Ang news team, si Chief Jimmy Nasalita, pading Joe Marbian, pading Al, si Joshua, si Angel, si Karen, sa Manibela, sa Mobiles, Henry Mata. Sa Master Control yaon dyan, si pading Nalbaldo. Sa newsroom, si Ma'am Shia Aleron, Jen Matthew Balyaran, Nicole Ann Gloriani, sa Sabayan Pasinda, ni Jimos Barrios para po sa sumadakan mga istorya, lokal, national, international sa indong nagkakadarangog. News break sa DCGB as in major newscast. Imaging nababasa dyan sa internet, DCGB News Online at sa muyang social media platform. Ang gabos na yan sa supervision ni News Director Mardela. And siyempre may broadcast kita internet worldwide, netwide. Kung nadadangog kita sa radyo, nahihiling pa kita sa internet worldwide. DCGB News Online, ang kaparter tadyan si Jerome Nico Martinez. Ako mapan sa indong servidor sa radyo. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog kan Banwaan. That's right, si Pio Fernandez sa Tingog kan Banwaan. Standby muna tabi all units may mga makakahurong kita, mga dapat nga itong magkairintindihan na igapo nin epekto sa satuyang oral daw na pagbuhay-buhay an sa indang mga mayor na lakdang na pinagigibo, lalong-lalo na po duman sa Kongreso. Nasa linya, makuha kita nin panahon kay Congressman Attorney Pido Garbin Jr. kan ako Bicol. Congressman Pido, maray na aga si Pio po kan DCGB. Good morning, Pio, and good morning sa gabos na nag-aantabay po kang PBN DCGB. Congressman, nabanggit mo tabi na saro sa mga priority mo itong pagbusol bagakan salida kan nagakapirang probisyon sa konstitusyon, and this is a very contentious issues. Dakol na nagpaparabubusol kay ni perming da inalalawos tabi lalo na pag-abot sa Senado. Now with this na sa imo girarain na natatawan ning atensyon, what are the chances tabi, Congressman? Well, the chances are high pag-abot sa House of Representatives for two Congresses, the 18th and 19th Congress was able to pass the proposed economic amendments and iyan na-transmit naman sa Senado. Tama ka, Pio. Kada bes maabot sa Senado at itukawan hinday niya day pinag-actionan. But this time around, same as the other bill which lingered, naghaloy sa Kongreso, alaga na ipasamang giraray. Siguro, through the active debate, asin sa padagos na pag-urulay kay ni kasin kung anuman ang benepisyo na idudulot kay ni sa satuyang nasyon, maliliwanagan ang satuyang counterpart sa Senado. Nangyayari lang pa, no? Ang sa indang antisipasyon is baka na mabuksan sa political provision. Which when we file the proposed amendment, always limited yan perme sa economic amendments. So sa indang antisipasyon iyo perme ito ang nakakahinder dahil ang sa indang duda baka ngayon ma-abolish ang Senado, which is not the case tabi, Pio. Opo. Sa ngunyan tabi kung Pido, iyon ang perming stumbling block. Now sa kwan, sa nahihiling din niya na komposisyon,
kan mga nanggara ng senadores asinso presente so top 12. Any other strategy kitang naiisip tabi na to convince them na bako ini manungod sa politika kundi manungod sa economic provisions tabi Kong Pido? Well, I don't know what strategy. It's just that they are always suspicious. Pero let's talk about the economic amendments. Pio, 38 years ago, in 2000, when was that? 1987 Constitution. That was 38 years ago. May isinuso kitang restrictive economic provision sa satuyang saligang batas. Nasa ngunyan, ang sabi ka mga eksperto sa ekonomiya, yun ang nakakahadlang sa paglaog ka mga foreign direct investment. One of the factors, the reason why is that pinaglimita ta sa partisipasyon ka mga foreign direct investors duman sa ibang sektor kan sa tuyang ekonomiya na kung sino manegosyo hanggang 40% sa nasinda. And we are the only nation in the world that has this restrictive economic provision in our constitution. So ibang nasyon, aro kang Amerika, duman sa Europa, ang Singapore, ang Malaysia, Indonesia, even Thailand and Vietnam, they ninda pinagkagining pagbabawal sa indang constitutional agad. Kung igwasindang mo ya i-regulate, ipinagle-legislate ninda. Mm-mm. So, ang nangyari, Pio, with this 38-year-old economic restrictive provisions against the foreign direct investment, we are lagging behind sa paglaog kay ni mga darakulang namumuho ng dayuhan. And minapasiring duman sila sa ibang nasyon dahil they can freely put up their own business and own a corporation or a business that is 100% foreign owned. So these are the things, these are the barrier, kumbaga ini ang kaulangan na kung sain sa tuya di itang naglalaog na sa oportunidad na sin pagninegosyo sana ko ta na ibuhos sa satuyang nasyon. And this is what we've been fighting for since the 18th Congress na kita ang naging chairman ng Committee on Constitutional Amendments. We were successful in the House of Representatives. Pag-abot sa Senado, permi nagkakaturog. Not because the economic amendment is visible, but because they have other things in mind. So sa indang pagdududa na baka sinda malusaw o mawara sa tuyang saligang batas. That's not true, Tabi Pio. Opo. Tabi Congressman, siguro is there any other reason behind na apera kaining very convincing na ini talagang restrictive economic provisions ang nakakaulang sa mga kapitalista na magbuhos kang sa indang negosyo investment digdi sa Pilipinas perming pag-abot sa Senado pigbabara. Is there any unknown forces na may mga vested interest tabi na pwedeng iyuan na naglalabi kayan sa Senado? Well, if you can see, some of the members in the Senate are also engaged in those sectors of economy. And tama, kung ang duda mo, Pio, abo ninda kikakompetensya, and siguro iyan ang man sa rason na abo ninda magkaigwa kikakompetensya pag-abot sa pagninegosyo. And some also are beholden to the big businesses. We are one of the economy that is kumaga so concentrated ang pagninegosyo sa mga nagkakapirasan ng pamilya digdi sa tuyang nasyon. You can name it, Pio, in your 10 fingers, and it's because iniresulta kang restrictive economic provisions that resulted into monopoly and oligopoly, and thereby does not provide any good competition. Lalo-lalo, look at the telcos, the telecommunications. Pwede man kuta
maglawgan darakulang kumpanya lagad these are being kumbaga managed and run by a duopoly na makuarog sa ibang nasyon sa Europa or sa Amerika kadakol-dakol na telcos na kung saan labanan sinda pag-abot sa kalidad kan serbisyo pati sa pagbababa ki presyo ang pirming gana ang konsumidores tabi Pio. Oho. It seems na pigagamit sana, napipalataw so political provisions ang na pigahaditan tabi, Congressman. Well, tama Pio. And if you look at it, yan pirmi ang sangkalan. But as to the argument on whether these restrictive economic provisions is still beneficial to the present situation, talagang halos gabos nagsasabi it's no longer beneficial because when that was incorporated in our 38-year-old constitution, that was 1987, we don't talk about globalization, trade liberalization, but right now, Pio, we should open our economy as wide as possible, lalong-lalo na digdi sa mga namumuhunang dayon or foreign direct investment dahil ang daradara kay ni Pio baho lang kapital, but at the same time those managerial expertise and technological transfer na may impart sa tuyang mga kababayan na Pilipino na kung saan pag naglawgian digdi ba ko sana sa pagninegosyo pati so technological knowledge kan sa indang innovations na itadara dito sa tuyang nasyon na naipapasa sa tuyang workforce. Siring ka mga trabahante ta, nagpapasiring duman sa ibang nasyon dahil yaon duman sa oportunidad pag binabalik digdipiyo sa tuyang nasyon, daradara nila. So technology transfer tabi piyo. Iyo po. Now, ining nahiling nindo tabi na restrictive economic provisions. Saro ini sa kumbaga rason kung natata ang konstitusyon tabako ng dynamic tabi? I could say Pio that provision, not the entire constitution, but itong provisiones na ito, section 12, article 12, 14 and 16 of the 1987 constitution is no longer responsive to the needs of present time tabi Pio. Yun. Kung mga ito pwede, because that was 38 years ago when we always speak about Filipino first. But right now, Pio, the sphere of the economy is so diverse that you should remove any barrier, Pio, in order to entice or para itong mga muyang magnegosyo sa tuya, di sa tuyang nasyon makalawag as in warang restriction. Baka sabihin kang iba, kung bako mga yan, tawang kirisri, baka abusuon yan sa tuyang nasyon. Ako po, because we still have to come up with the necessary regulation, tanganing asin da magsunod, asin mag-utob duman sa mga regulasyones na pinapautob kan sa tuyang bansa. Pio, we have police power, the power of eminent domain, and the power of taxation. These three eminent powers of the government given by the Constitution sa tuyang gobyerno, yan in place yan and masurunod yan ng mga pagninegosyo o nagninegosyo sa tuyang nasyon. So tama yan kumbaga ang constitution must be permanent but it should be dynamic, mag-adapt sa sitwasyon. Well, tama ka Pio. It should respond to the needs of time because we don't have a dead constitution. We don't have a constitution. O ba ang constitution tabako man yan so araw kang 10 commandments na nakasurat sa tapo. It's not permanent. It should bend and always respond to the needs of the present time. Opo. Now, nakaready na ini, nakasaangat na nita dyan baga, medyo pairinutan dyan sa Kongreso ang pagsaangat kan mga bills nindo tabi? Kadraft na yun, technically pasok ko lang, kaning mas ariglado ang mga provisiones na kapalaman duman. And kung ano pa man sa mga updates na pwede ilaog. Pio minsan pa irinutan, but at the same time, it's really the substance of the bill that really counts. Iyo po, opo. But this time, Pio, this is not considered as a bill. Because as you know,
when we propose amendments to Constitution, we're not performing our legislative function. We are performing, kumbaga, as a constituent function, different from our legislative function, Tabi. Iyo po. Now, may relasyon dyan sa Congress. Ano po, ikapag makaput kan na Committee on Constitutional Revisions, tabi? Constitutional Amendments Committee. Oho. Saruyan sa satuyang wishlist, pero kung ano man ang itao sa tuya, presenting liderato, Senator Isigura, sunod na speaker. Let's see, pinaghahalata lang Pio ang nagkakanigong kumaga oras na maisabit ako ano ang sa tuyang pwesto. Alagad, I was called by the speaker and pinag-informal kita na kita ang acting floor leader during the inaugural session. Meaning in the opening of Congress, we will be the acting floor leader. Ayun, opo. Now, may relasyon dyan, ika ang pinagdesignar na acting floor leader sa pagbukas kaining 20th Congress. Ano po ang papel kayan? Paki-idokar po kami, tabi? Alam mo, Pio, Kongreso, igwang acting floor leader, igwang acting presiding officer. Automatic Pio ang acting presiding officer is the present Secretary General. So he will be the one to preside in the inaugural session in the opening of Congress, and to for him to appoint acting floor leader. And as this early, I was already designated as the acting floor leader. Sana din na magbago. And the acting floor leader will manage the floor para magkaigwaki opening kang session. As in, siya man ang mamanihar sa election kang bagong speaker kang 20th Congress. Because that's the only time, Pio, that Congress will be considered as constituted when we elect the speaker. Okay, so yan Pio ang puon kang prosedimento as in pagpuon kang session kang 20th Congress. Ika na ang acting floor leader bago mag-ilihir kan Speaker of the House. Yes, Pio. And the moment we elect the speaker, and that's the time that we will elect the deputy speakers, the majority leader, the sergeant at arm, and all others follows, including itong mga chairmanship kang respective committees, tabi, Pio. Ika ang mamanihar mo na kaan mantang day pang speaker. Well, tama, Pio. Opo. Now, tabi, we go deeper. Sisay ang naglalataw dyan na napupusuan na maging speaker giraray? No doubt, Pio. I think this is locked in already because halos gabos na mga political parties, these are major political parties, including the party list coalition, na kung saan ang pinagpupusuan nila and gusto nila maging speaker giraray is si Speaker Martin Romualdez. Ayun, opo. Now, tabi, pagkatapos kang SONA, saro dyan sa mayor na trabaho nindo is budget deliberations. What will we expect coming from Ako Bicol, tabi? What do you expect coming from Ako Bicol? Siyempre, so padagos na pagdara kang programa para sa mga kababayan tang Bicolano. So dati tang programa na pinuunan ta 15 years ago in 2010, nakapagmuna kita ki-establissadong programa sa edukasyon, sa salud, sa infrastruktura, kabuhayan or livelihood trainings and programs, pati naman sa pagtabanta sa sektor ka mga paraumas and mga parasira. Sa pagtao ki scholarship program through our DepEd, TESDA, and of course CHED, the higher education. As in sa pag-promote man kan sa tuyang turismo, including the tourism infrastructures. Sa tuyang na padawas sa gigibuhon, tanganing mapaurugtan sa tuyang Rion Bicol, and lalong-lalo na sa tuyang syudad kan Legazpi, as in ang probinsya kang Albay. Sige, tabi, it would be proper na apurun mo ikangon niya na acting floor leader
lower house. Attorney Sana Congressman Pio, Pido di Galvin na Jr. magbago yan. But as you know, acting, meaning temporary lang yan. Oho. And we don't know yet kung ano ang kakahinatnan pa Oho. after we elect the speaker. Because after we elect the speaker, then comes with it the election of the new majority leader. So, the moment the majority leader will be elected, bako nakita acting floor leader, kundi Mhm. nakita naman Oo. designated na kumbaga task na pinagtao sa tuya ng 20th Congress. Nakulaon ng posibilidad. Ika na nga ning acting. Baka ika na maging majority leader dyan. Be careful what you ask for, Pio. Sige tabi, Congressman Pido. Mabuhay ka mo dyan sa Ako Bicol. Salamat kami, Pio, Marinaldo. Thank you so much mga tugang si acting floor leader Congressman Attorney Pido Galvin Jr. sa Kongreso. Mabilta po kita, oras Pilipinas, alas 9:25. An oras hatod sa Indokal. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin-Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. BDO. Tara na sa BDO Fiesta sa SMC Legazpi on July 19. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Sa mahigit 15 taong paglilingkod na natiling tapat sa sinumpaang tungkulin sa mga kababayan. Mula educational assistance, Mula high school hanggang college, tinulungan ako makatapos ng Ako Bicol. tulong medikal, Dakulang tabang po talaga sa muan Ako Bicol. karagdagang hanap buhay, Salamat Ako Bicol sa dagdag puhunan. libreng patubig at ilaw sa mga kanayunan. Salamat po sa Ako Bicol. Kaagapay mula noon hanggang ngayon. Salamat, Ako Bicol! Sa ngalan po ni Congressman Zaldico, outgoing Congressman, Attorney Jill Bungalon, and incoming Congressman, Attorney Alfredo Pido Galvin Jr., ang aming pong taus-pusong pasasalamat sa inyong patuloy na pagsuporta sa Ako Bicol Party List. Maraming salamat po, Ako Bicol Party List. Katabang na, kasunod pa. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Variada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park.
For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407. Or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. Now open for enrollment. AGO Medical Educational Center, Bicol Christian College of Medicine, AMEC BCCM, is pleased to announce that enrollment for school year 2025 to 2026 first semester is now ongoing. Build your future in the field of health and medicine. We proudly offer the following degree programs: Doctor of Medicine, Master of Science in Public Health, Bachelor's degree in Nursing, Midwifery, Radiologic Technology, Medical Technology, Psychology, Biology, TESDA registered vocational programs, 3-year diploma in healthcare and management, emergency medical services NC2, food and beverage services NC2, trainers methodology, advanced management services NC3, bookkeeping NC3, barangay health services NC2. Scholarships and discounts await you. High school graduates with honors can receive up to 100% tuition fee discounts. With honors, 50%. With high honors, 75%. With highest honors, 100%. Entrance scholarships for medicine students, summa cum laude, 100% tuition fee discount. Magna cum laude, 75%. Cum laude, 50%. Why choose AMEC BCCM? We are recognized as a top-tier medical school in the region, consistently producing board exam top-notchers and world-class healthcare professionals. Secure your future in the medical field. Enroll now at AMEC BCCM, where excellence in education meets a passion for service. Also offers dentistry. Guys! Bakit ang sarap mag-shot ng Red Horse Super? Kasi bawat shot, kasama ang tropa. Red Horse Super, ang shot ng tropa. Pinalakas na tropa, pinasuper na Red Horse. Drink responsibly. Ayain ang tropa at subukan ang Red Horse Super. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, at garicus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me, at okay kay Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Ito ang aking plus sa life. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan. Mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move.
Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ipinapaisi kan manehamiento kan Albay Electric Cooperative Incorporated o ALECO na susog sa Board Resolution number 67 Series of 2025 gigibuhon sa Albay Astrodome, Old Albay District, Legazpi City an Annual General Membership Assembly o AGMA 2025 kan kooperatiba sa maabot na Hulyo 5, 2025 aldawnin Sabado. Ini susog sa Article 3, Section 1 kan ALECO Constitution and Bylaws. Ang mga aktibidades para sa AGMA 2025 iyo an on-site registration poon alas 7 nin aga, program proper alas 9 nin aga, asin an business proper alas 11 nin aga. Kung sain pa panginotan ni ALECO Board President Director Cesar T. Bordeos ang call to order. Pagdideterminar kan quorum sa pangenot ni Director Maria Gracia Ismenda, Board Secretary. Kasabay man ang pagbasa kan mga notisya na ipapaluwas manungod sa AGMA pati na ang pagbasa kan papaaprubahan na minutes kan nakaaging AGMA. Inisusundan kan bareta kan manehamiento sa pangenot ni Acting General Manager Engineer Wilfredo O. Buxit. Ang new business iyo ang mga minasunod. Enot, pag-aproba kan dagdag na 10 pesos na singil sa buffer fund. Pandua, pagratipikar kan pag-utang ning 200 million pesos sa National Electric Administration o NEA. Asinan pangtulo, other matters. Nasusundan nin adjournment asin raffle draw. Imbitado ang gabos na miyembro konsumidores kan ALECO. Magdarasanan nin bago o latest ALECO notice of billing o resibo kasabay an anoman na valid ID with picture. Siring kan PhilHealth, SSS, GSIS, Pag-ibig, UMID, LTO, Postal, Voters, Senior Citizen, or any government-issued IDs o ano man na dokumentong magpapatotoo kan sa indong persona. Day pwede ang pag-atindir sa paaginin proxy o bakong mismo ang nakarehistrong miyembro konsumidor. Maghirilingan po kita mga ka-ALECO. Diyos mabalos. Experience the best student life sa University of Nueva Cáceres. Hatid namin ang dekalidad na edukasyon, makabagong learning modalities, modernong facilities at mahuhusay na teachers para maging future ready, work ready at life ready ka. Patunay niyan ang magagaling na alumni, board passers at top-notchers at ang mataas na employment rate. UNC is your best bet. Enrollment is ongoing in all levels for the school year 2025. For more information, you may call Janet at 0907-156-6898. Enroll now. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Padingnald dyan sa technical control and kasuhapon duman sa Bicol Target sa Tingog Ganbanwaan sa later part bago kita mag exit extra kasuhapon na unambitan ta itong so ipigbubusol ni Congressman Adrian Salceda ining so manungod sa
pagka puro parareho na padingnal kang sa tuyang daily wage rate baga ano, yan. Nakakakua ni sa tama so taramon ta padingnal nakakakua nin momentum maski sa Manila iyon ang pag-irestoryahan duman kan mga pag-iribataman sa hanap buhay sa print maging sa mainstream radio and yung may mga outlets baga sa internet because this is very very logical, very practical tabi ano. Ngunyan itong ipinagbubusol ni Congressman Adrian Salceda kan 3rd District is kung ano ang rate sa Manila, iyo man ang rate tadigdi sa kunyan sa Legazpi, sa Albay, sa Catanduanes, Sorsogon, in other words, sa mga lugares outside of Manila. Because kung anong trabaho duman, iyo man ang trabaho digdi. Ano, we are referring to the private employed sector. Ano? Yan. Kung anong trabaho duman, iyo man mas kung ang problem mas mahal nga ni pading nalbag ang barakalon digdi. Ipig-emplo tanganan sa rong latang sardinas sa inan barato sa Manila o digdi. Mahal digdi sa to because of the transportation cost. And yet susweldo ta sa aldawan hababa kumpara duman sa Manila. Ano? So, standard of living, sige, pag-ulayan niya tong standard of living. Arin ang mahal na mga kwan, digdi bagaan mahal sa mga probinsya. Ta nagtransportar naman sa mga nagtitienda kaan, uminagi na sa shipping, sa mga estibador, sa mga ining kargador, gabos, bago makaabot man diyan sa estante kan mga tiendahan, digdi sa satuyang lokalidad. Kaya ipipatong na naman so transportation cost. Kaya halimbawa, piso ang lata ng sardinas sa Manila, pag-abot digdi sa to, mga 2.50 na iyan. Pero hiligod mo, so sa tuyang sweldo sa aldawan, hababa kumpara sa Manila. Kaya very, very practical bagatabi. Nakaka-gaining ground ini. Nangyari pa ano ini, kan mga panahon, kan isinaangat yata ito ni Senador Defonto Ernesto Herrera. Ining mga regional wage board, yung pag-regionalize kan kunyan kan pagdeterminar kung gura anong ipapasweldo sa satuyang mga empleyado sa pribadong sektor. Ta ibada ang cost of living sa mga probinsya, ibang cost of living sa Manila. An ibang ani baga padingnal para urot-rota ini maski sa Bareta ang apod sa tong mga taga-syudad probinsya ano. Madali na naman baga. Agosto na palan perang simana na sa Agosto. Pasod September na. Madali yun ano. Pag Bareta naman ka pero bago yan so pistang gadan mo na. Pistang gadan. Mabareta naman pauwi na ng mga probinsya. Jesus Mario Sir. Dawaan ulian mo Cebu City, Lawag City, Baguio City, Legazpi City. Ano po sa to gabos? Probinsya. Garo sa Manila sana ang siyudad sa Pilipinas. Yan. Now ito kan ibinusol ito way back we're laying the foundation kan i-restorya ano. We're talking about history. Kung natataigwan ng regional wage boards ano. Natatan na regionalize ining disparity kumbaga kan sa tuyang mga pasweldo ano na nagkaigon ng disparity. Isinaangat ka ito, correct me if I'm wrong tabi, ni Senador Ernesto Herrera sa Senado ka ito. Na iyon na nga niyan, ikwanta nga yata iba nga ang kwan, iba nga ang cost of living, iba ang sitwasyon sa mga probinsya kumpara sa Manila. Kaya pinag-crear itong lay na nag-crear man kan mga regional wage boards na yung nagdideterminar kung guro anong pasweldo digdi sa satuya. Kaya iba ang pasweldo sa pribadong sektor sa mga empleados kumpara duman sa mga nasa Manila. Na ang nangyari, ka ini, kumuha lang ka ang pasweldo kan mga empleyado duman sa Manila o employer sa Manila, mga department store, mga faktorya gabos, kumuha lang ka ang pasweldo, the tendency is, kitang mga hali digdi sa probinsya, mapasiring sa Manila, taduman so halang ka ang sweldo. Anong nangyari? Nagkatiripon duman, milyones na tao, anong problema na? Traffic, congestion sa traffic, problema sa paharong,
peace and order. Gabos. Now, if you will, sabi na nga ni, adjust ining sa tuyang panweldohan na kapareho na kan sweldo duman kan mga empleyado sa private sector sa Manila, digdi sa mga probinsya, chances are, maano ka pa man duman sa Manila padingnal. Digdi ka na sa tuya, sa diri mo pa ang lugar, yaong ka pa sa pamilya mo, igwa ka pa ning panahon para sa pamilya, and pwede ka pang makadiskarte ta sa diri mo nga ning lugar, apart from your being privately employed, makadiskarte ka pa ning ibang hanap buhay. Maatindiran mo pang mareso sa imong kunyan, sa imong pamilya. Then, i-multiply mo yan, narog ka na sitwasyon, it will greatly decongest Metro Manila. Mawawara na sa problema duman, ninda halangkaw na level to a greater extent, problema sa paharong, problema sa sanitasyon, sa salud, sa traffic, gabos-gabos. Tama pasiring na digdi sa Manila, sa mga probinsya. Bako dain less than konsentrasyon kan tao duman. And pag yaon digdi sa probinsya, ang mga workers, ang kwarta, nanako ko ako mo pareho na ang rate kang sweldo, diyan man ang masirkular sa riyo na iyan, sa probinsyang iyan, sa munisipyong iyan, sa siyudad na iyan, diyan masirkular sa kwarta. Ang apudkaan, horizontal spending. Now, pag igwaning sirkulasyon diyan ng kwarta sa komunidad, economy is vibrant. Yan. Tapag nagsisirkular bagang kwarta, gulpian nagbubutwang mga oportunidad. Bako itong sa kwarta sa nang napapasiring sa nagkakapira na mga yamanar. Yaon sana sa inda nakakonsentrar sa sarong lugar. Buda sa nagkapirang pamilya. Pag nagwawagas po ang kwarta sa mga lugares, iyon ang spending dyan, iguaning horizontal spending. The purchasing power kan mga empleados, magiging kapareho kan purchasing power duman sa Manila. Mga empleados digdi sa probinsya, magiging kapareho kan purchasing power duman sa mga empleyado sa pribadong sektor sa Manila. Kaya nakaka-gain ground ini na ipigbubusol ni Congressman Adrian Salceda kan 3rd District. Makakakunyan ini tabi, makakakuanin kumbaga popular support. Not only in the Congress, inda ko sana pati pwede sa Senado. So that's it. Ang plano is bako manabiglaan. Parang staggered basis on a 5-year period na makaka-adjust man tabi so local economy kan mga lugar outside of Manila. Pag sinabi tang makaka-adjust yung local economy kan mga lugar outside of Manila, makaka-adjust man yung mga private employers padiit-diit tanganing magkakaigwanan ning pig-apod na saro sana national wage rate. Bako man nabigla ta simpre ko konsideraron man kaan so capability man kan mga employers outside of Metro Manila. Yung sa inda man nakapabilidad financially na maka-cope up duman sa rate sa Manila. Imagine ang rate sa Manila gura ano pa di halos 800 gud ang aldaw. Don't get me on the numbers. Pero araw kayo na, halos 800 pesos. Digdi sa tuugura, no? Tabi, baga. Yan, araw ka ng kunyan. So, this is a very laudable move na I for one, nagtatutubod na makaka-gain inining ground. The only stumbling block na nahiling ta dyan is itong susektor kan negosyantes sa mga lugar outside of Manila, yung capability maninda na mag-cope up sa parehong rate na yan because we were accustomed to different rates na pinagdetermine na rin po kan sa tuyang mga regional tripartite wages and productivity board. Duman na tuod sa mga employers sa medyo hababa na ipigdataong rates pagkatapos kan konsultasyon both the management, employees and yung iba pang mga stakeholders. Yan. So, aabangan tayo ni pero this is gaining ground tabi na sarong mayor na bill na ini o kaya lakdang na ipinagbubusol ni Congressman Adrian Salceda. Duman po sa 3rd District sa Kongreso representing 3rd District of Albay tabi So sana makakuha makaduro diretso ayan na tabi o 649 pesos ang daily rate sa NCR. Yan. 649 pesos daily rate po sa National
Capital Region. Ang sabi man ni Sir Jeffrey Santos diyan sa Australia, ang nakakatawa, Sir Pio, ang mga taga Manila gusto mamasyal sa probinsya. At yung King Cades, ang mga taga-probinsya gustong mamasyal sa Manila. Iyo baga tabi paano? Ganun lang talaga. Tapos siyempre, naghanap man kita ng ibang lugar na madumanan. So, iyan tabi ang mga nangyayari duman sa Kongreso. At least, ini po natutukar niya to because igwa inining epekto sa satuya individualmente and collectively as a society. Ining mga pinagsusubaybayan na trabaho kan sa tuyang mga legisladores. Itong pinagpaliwanag man ni acting floor leader Congressman Pido Garbin Jr. itong pag-amyendar kan nagkakaperang probisyones kang konstitusyon sa mga maabot na aldaw sa tuya yan na pag-uri-istoryahan man tabi. Taigwa inin efekto man sa satuya digdi sa pagbuhay-buhay ta. Yan. Kaya kung maamyendaran yan na nagkakaperang restrictive economic provisions, ay may chance kita na magdakol ang mga kapitalistas hali sa ibang nasyon na magbugtakan sa indang operasyon digdi sa Pilipinas. Sabi digdi, salute sir sa SM Legazpi kasi rate nila dyan, Manila rate, yan, 4008. Sabi ni 4008, yung last 4 digits niya. Well, pardon my ignorance, if this is true, then we salute SM City Legazpi. Pero I do not have a personal privy kung iyo ba nagadiyan. Pero if this is true, that's good enough. Kung Manila rate ang ipigtataon nito dyan sa SM City Legazpi. Yan. So, yan po, tabi, ang nagkakapera na mga temas niya to gunya na pagkaaga. So, sardinas, mabarato, sabi tangan kaswapon, baga mabarato. Ning pera ito, basta mabarato ang sardinas, makakuha na lamang kita nin. Buro barato man ang sardinas. Tapos, petrolyo, nagbarato man baga. Inda ko next week, dahil pakita ning nakukuha sa international trading sa means and plots tabi na pinagkukuhaan ta pa sources niya to kan informasyon and ang trading kaiyan kang international oil market sa parang sa Hong Kong yata or Singapore yan diyan ang trading kan mga ining sa kunyan niya to sa petrolyo yan tabi Ang City Hardware sa Pilica Camarines Sur, Manila rate man, sabi ni 4498. That's good enough. That's good enough. Sabi ni 4498. Ang City Hardware sa Pilica Camarines Sur, Manila rate man. O, di ba? Maano ka pa sa Manila? Kung tagadigdi ka sa tuya sa Bicol, naigwa man sana ni mga employers na arog ka yan. That's the logic behind. It's practical enough and doable pala I don't know paano igon ng mga local investors madigdi sa tuya na hihilingon man kanan financial capability to cope up with such endeavor na bubusol duman sa Kongreso. We are used to different kwan ay ininganing suhababa sa nang kunyan ay pigtatao na daily wage sa mga nasa probinsya as compared duman sa mga employer sa private sector sa Metro Manila. Yan. Tabi. Isa pang kwan. Sa tuyang siramon kan panira mo diyan. Kising na to. Inanhaloy ko ng iidaw tabi kising kugita. So inadobo sa nabaga padingnal. Nagkakaong kakaan. Inadobo sa nasa tawyo. Yung kugita, lalo yung medyo saradit-sadit sa nabaga, kesing tibad lamang makaluto ka dyan kunigwa. So ang apod ta dyan, amuntor ang apod ta dyan sa to sa Karamuran, sa Katanduanes, sa kuyang lupang tinubuan. Amuntor tabian kunyang kaan. Apod, so saradit sa na, tabi, tibugok, yan, tibugok.
Yan. Kising, so inadobo sa nabaga. Kunday, so iba man so kurambutan kising, iba man so kugita. So saradit sa nabagang kugita na pag i-adobo ba aning sumalanala na baga, sumalala na kising, malanala na medyo mamaraning diit na, pero igaw nagtutumi-tumi sa nasalana na inadobo mo. Yan. Tibugok baga ito, yan. Masiramon, tabi kising. Iyo, yan. Tibugok. Iba man so kurambutan. So iguaning kunyan, so iguaning sakayan, so pighahali na gari naglalataw. Ito so kurambutan. Ito so kurambutan, no. Pero masiram so kugita. So saradit sana. Bad lamang kising. Padara ko sa imo sa Gcash mo kung igwa ka subayad. Tabi kising, makaluto ka lamang. Ay, nakatabi na. Aluyong ko na pigi daw. Yan na, tibugok niyan. Isus na siram, sabi ni Jeffrey Santos kang Australia. Si Angel muna, bago kita magparamta, alas 10 lang kita ngunyan pag Martes. Dagdagan taan na impormasyon man, may impormasyon kita sa programa ngunyan na pagkaagaman, hali dyan sa luwas. Angel Mustasa on the spot report. Angel, good morning. Go ahead na. Nainutan mo ako subago, Sir Pio. Ba't aguguyudon ko na po si Mayor Hisham? Anyway, Sir Pio, nagpapadagos mo niya na pagkaaga itong Emergency Preparedness Forum sa 3rd floor kang SM City Legazpi na pinag-inisyar ini kang SM Cares kung saan nasa 300 na mga miyembros kang nasa senior citizen, a person with disabilities, caregivers, so mga paborito mo, Sir Pio, na naghihilot. And then iba pang miyembro kan komunidad ang nagpapartisipar duman na ang katuyuhan na, Sir Pio, kan forum na ito, itong sumatawan ni na informasyon itong mga nasa nasabing sektor kung paano ang mga dapat nagibuhon, ano ang mga dapat na preparasyon nagibuhon kada bes na may kalamidad digdi sa tuyang palibot. Kasubago sa mensahe ni Sir Bian Mateo, tinawan ni na doon ni Sir Mateo na ang mga PWD, senior citizen, and then iba pang miyembro ka na komunidad na iyo ang nawawalat na, Sir Pio, sa harong lalo itong nagkakawalat na pamilya kung na may mga trabaho. Dapat da, Sir Pio, na aram ninda kung ano ang mga dapat nang ibuhon tanganing masiguro na sindaan na ligtas. Kaibahan duman, Sir Pio, sa mga nagtaon ni mensahe kasubago si Legazpi City Mayor Hisham Ismail kung sa ina tinawan niya din doon ang importansya pa nga na siring na aktibidad and pinasalamatan niya ang SM, partikular na ang SM Care sa pag-inisyar kan siring na aktibidad. Dangugunta po, Sir Pio, ang kabtangkan pahayag and mensahe ni Mayor Hisham Ismail. Ano ang unang gagawin paglalabas sa bahay? May tumaas, isang senior na babae. Ano ang sagot? Mag-lipstick daw. Pwede po. Sana naman, kung may bagyo, may earthquake, may sunog, request lang po ng inyong mayor, huwag po kayo mag-lipstick, tumakbo na kayo. Pwede? Isang malaking karangalan ang maimbitahan bilang inyong panauhing pandangal, espesyal sa pagtipong ito bilang bahagi ng pagdiriwang ng National Disaster Resilience Month. Ang pagtitipong ito ay patunay ng ating sama-samang layunin sa siguraduhin walang maiiwan sa panahon ng sakuna sa pagbibigay ng tamang kaalaman at kasanayan sa ating mga nakakatanda at person with disabilities. Mas pinapanatag natin hindi lamang ang kanilang kaligtasan kundi pati ang katatagan ng ating buong komunidad. Hinihikayat ko kayong lahat, kalahok man o hindi, na ibahagi sa ating komunidad mga natutunang na training ito upang maging handa at matatag ang ating lungsod laban sa sakuna. So ano po ang gustong sabihin? Lahat pong matutunan natin ngayong araw na to, hindi lang po natin isa sarili. We have 30,000 plus na senior citizens and libo-libo rin po ng mga PWDs dito sa ating mahal na syudad. At ang naglahok lang po sa araw na to ay 300.
So ang pinaka-importante, hindi lang po yung knowledge na natutunan nyo, ang pinaka-importante po yung knowledge na dapat may spread out natin sa ating mga kasamang seniors at PWD. Pwede po? Para hindi po masayang itong programang ito at hindi lang po natin isa-isip at isa-puso. So yan po Sir Pio, ang mensahe man ni Mayor Hisham Ismail duman sa aktibidad sa third floor kan SM City Legazpi. Alam mo, that's a laudable program kan SM Cares, ano tabi. Opo. At least so mga seniors will be appraised kung paano ang dapat nagibuhon sa oras kan mga kalamidad. Special sector bagayan man na dapat managad na maatindiran gulpi ang mga kaipuhanan ninda man na maukudan tabi ano. Opo, And Sir Pio. tama itong pigpapahayag man ni Mayor Isham na maukudan and spread out pa. Yan. Tama yan na. It's a laudable program kan SM Cares. Ano, yan dyan si Clara na Hariri, si Claire. O totoy, nagdudulag sa kuya. Magayon yung programa nila. Ihapot mo daw kung sukan man dyan. So, narumduman mo so pig istoreta. So, pag singil din bayad baga na dumana sa itaas ang bayad. So, Sir Pio, mga bihiko do balikan na nakukunya na i-install diyan sa delikadong lugar incline maski baga si kinatawan abogado Melissa Abadesa nati ino nakaan kung ano ang kunyan kung ano ang sa indang ginibo nakaan tabi. Kaysa baga itong so dai naman ang gading traffic sa baba bako igay so piglikay ninda so traffic na pigakausa sa baba naglilinya bago magbayad sa baba bako. Apo. Sinaangat ninda so booth duman sa roof deck. Ang problema patukad duman nila napipinjinti sa mga auto sa patukad ay kung kumaplos ang kuang kanan brake systems ang clutch systems radas pa ibabae kung may bagkadreskuido haloy nahururo na naman an. Day man lugod Sir Pio. Kundi day ning nakakasimbag pag mga araw ka na medyo kwan, daining nakakasimbag dyan. Pero pag so, parang paaraw ka na, papapugi ko, madalion. Pero itong so, araw ka na may mga concern, ipapasa ka kung sain-sain. Tatantad Sir Pio. Baka lamang na ko niya na konsiderar na tabi. Ano? Apo Sir Pio. Ko taday naman kita makaabot sa oras ngunyan, talas 10 na. Sa mga masunod gayon tabi agent, makuan mo kung igwaning tawong i-refer si Madam Claire, dumanon tatabi, kaipuhan ta itong makunyan man, maipaabot man sa publiko. Apo, Sir Pio. Sige. So, yan po, Sir Pio, mga informasyon tapaman with Kuya Boy, Angel Mustaza, DCGB News. Salamat, Angel, and salamat man ka sa ido pag-antabay. Masunod ang bareta, then ang alagang PhilHealth. Sa indong